Laodicea church khan tu le lukewarm thakishe koishe. Seven churches, seven churches khan bitor te Laodicea church bi ekta. Etu Laodicea church tu ki ekta thakishe koile lukewarm thakishe. Etu koi ase. Gorom bi nohoi, thanda bi nohoi. Matlab Isor ki najania manu bi nohoi, Isor ki thik jani kena, Isor ki thik loi kena thaka manu bi nohoi. Etu Laodicea church tu hoile enika lukewarm thakishe koi ase. Etu nimite Isor tu takhan logote revelation dishe, "Oh Laodicea church khan, apni khan thanda bi nahoi ho, aro gorom bi nahoi ho. Apni khan thanda hoile thanda, gorom hoile gorom, enika hoile toh kiman bi bhal hobole thaka. Ami ekdam khushi pabole thaka, thanda hoile thanda, gorom hoile gorom thakishe koile. Kintu apni khan tu hoile lukewarm ase. Thanda bi nohoi, gorom bi nohoi, olop na lukewarm hi ase," koishe. Heitu nimite, "I am about to spit you out of my mouth." Ami apni khan ki ami laga mukh pra thuk kuri kena phelai dibole ase de. Matlab to ami laga morom pra apni khan ki chori dibole ase de. Ami laga morom laga time to par hoi jabole ase de. Tai khan logote warning dishe. Apni khan koi, apni khan tu hoile dhoni manu ase, paria manu ase, ekdam jania manu ase. Apni khan eku bi nalage. Kon ki bi nalage, apni khan pra koi. Hoile bi, apni khan na jane, apni khan na bhabe, apni kiman bi dukhiya manu ase, kiman bi sorom laga, naked manu ase, apni etu realize kuriya nai, apni etu bhabi sa nai, etu bujia nai, etu koi ase. Heitu nimite ami logote pra refine kuriya laga, ekdam filter kuriya laga na sona. Refine kuriya laga sona, etu ami logote pra kini lobi. Eneka hoishe koile, apni khan tu hoile boga hoi jabo de, ekdam boga hoi jabo, sapha hoi jabo. Ami kon manu ki morom kore, "Those whom I love, I rebuke and discipline. So be earnest and repent." Ami kon manu ki morom kore, ami tai logote, ami hikai de, gali kuri de, bujai de. Etu nimite Isor age te honsa thakibi, honsa kuribi, aro bodli kuribi. Laodicea khan logote Isor tu hoile etu revelation dishe de. Laodicea church tu hoile lukewarm thaka nimite Isor tu ekdam khushi pa nai. Aji ami khan sai jaishe koile lukewarm Christian bishi ase. Aru etu lukewarm Christian, lukewarm ami khan Christian life te lukewarm hoa tu hoile bishi dukh ase. Bishi dukh ase. Lukewarm Christian life tu hoile apni experience kuri kena saishe na nai ami najane, hoile bi ami experience kuri saishe, ami nijor experience kuri saishe. Etu nimite ami janishe, ami bi bujibo parishe. Lukewarm kuria Christian life tu hoile honsa bi nohoi, nahoa bi nohoi na, olop nishina. Olop nishina ase hoile bi honsa bi nohoi. Aro nohoi bi nohoi. Kobole bi napare na. To lukewarm te tu koi ase. Etu life tu hoile bishi dukh ase. Etu laga life nishina dukh nai prithibi te, lukewarm Christian nishina. Prithibi manu khan tu prithibi manu ase koina kunba tu eni declare kuri kena eni open na. Sorom bi nai, mon dukh bi nai, mon jinda bi nai, acting bi nakore. Ami tu prithibi manu ase, prithibi na. Ami tu khushi mushi life. Kunba tu eni enika hi, eku doubt bi nakore, sorom bi nai, mon jinda bi nai, eni open ase tai khan. Ami enika hi ase, luka bi nalukai. Eni ami laga lifestyle tu ami etu hi ase, ami etu khushi pai, ami enika thakibo mon ase, ami enika hi thaki ase. To kunba eni enika hi thaki ase. Maiki moi jun, maiki laga ghor manu ekta morishe, chukri ekta morishe, funeral di jaise. Ao Baptist Church pra Reverend khan ahi kena funeral conduct kuri ase. To chukri laga ghor manu khan ki time dishe. Etia moria wala ghor manu khan ki time di ase? Koi kena time dishe. Etu chukri laga, moria wala laga baba tu na, moi laga maiki laga uncle khan hi ase. To etu uncle tu uthise tai kotha kobole na. Chukri laga baba tu ami ase, ami khara kuribo na. Eta tu tai khara kurishe, tamul tu porta hoi, Reverend khan tu sob tate line ase na. Hisab hi nai. Ekdam aram pra, eku mon chinta hi nai. Mane tai laga lifestyle tu eni, tai eni eku loga logi nai, eni etu hi ase. Ami tu Isor bi na bisare, church bi na jai, ami eni ami tu eneka hi ase, ami eneka hi khushi pai, ami eneka hi thake na. Open ase tai. Mane eku care nai. Ami na tu Reverend khan sob line kuri rakhi na, tamul tu mamuli na, lal pra. Oh, ami khan laga blessing bi apni khan hi loi jabi koise. Kunba tu eni eneka, mane thanda hoile thanda, gorom hoile gorom koa tu Bible te koa tu etu koi ase na. Kunba tu eni, to ki kuribo tu, etu tu ami laga nohoi, ami laga hi nohoi koine Isor bi eneka hi consider kuribole asile, koi ase to tai. Hoile bi gorom bi nohoi, thanda bi nohoi, etu nimite gorom hoile gorom, thanda hoile thanda, eneka thakile ami bishi khushi pabole asile. Ami khan lukewarm ase, etu nimite ami thuk kuri kena hi phelai dibole ase de. Ami laga morom para bahar kuri dibole ase de. Isor laga kotha te etu koise. Laodicea church khan logot te etu koise. Ami khan lukewarm Christian life tu hoile apni experience kuri saise koile apni bi buji kena thakibo. Ami bi bhal para buji kena, bhal para ami experience kuri saise. Christian kuri, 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 kuri kena na. Kuri, kuri, kuri kena ahi kena, Isor kam kuri, kuri, kuri kena ahi kena na. Poila Isor najana age laga kahani bi etu bi alag ase. Isor jania piche, Holy Spirit pa piche te pastor kuri kena aha piche te na lukewarm hoi jaise ekbar. Manu najane, ami nijor hi jane. Lukewarm hoi jaise, biswas te na. Hosa bi nohoi, misha bi nohoi. Thik bi nohoi, ekdam thik nohoi bi nohoi na. Kobo napare laga, bujibo napare laga biswas te thaki jaise. Manu age te khara kuri kena preaching kuri kuri kena birabo. Church te toh uthi kena manu ke hikabo na. Hoile bi nijor toh lukewarm hoi kena thaka. Nijor toh iman suffer kore bhitor te na. Iman dukh pai. Khushi bi nai, shanti bi nai, eku interesting bi nai. Iman ki kobo, punishment nishina na. Christian koria tu punishment nishina. Kile bi Christian korisho, kile bi Isor kam korisho, kile bi Isor kam suru korisho koi kena bi tak bi bhabna ahi jaise. Wapas bi jabo napare, age bi jabo napare. Ki kori ase etu bi enjoy koribo napare na. Ekdam guilty, nijor bi borda noha, mon borda noha, alsi, khosa, mon dukh. Nijor laga life tu nijor lobole mon nai. Manu para ami ke jania nai. Hoile bi ami nijor dukh paise. Nijor hi dukh korise lokai kena. Aru pulpit te uthi kena tu manu ke tu eni na hikai ase. Preaching tu kuri ase, upai nai hoise, tu under compulsion na. Upai nai, tu hikaboi lage, koboi lage, khara koriboi lage, tangkha di ase, pastor kuri ase, program te naam hali dise, tu uthiboi lage. Hoile bi, Hosa laga te, hosa laga te khara kuribo napara hoise. Lukewarm hoi jaise. Eneka hoi kena ekdam na dukh kurise. Christian life tu, apni laga Christian life tu apni thik jaga te khara kura nai koile, thik biswas te khara kura nai koile, punishment ekta hoi jabo de, ekdin. Punishment nishina hoi jabo. Dukh pai jabo, alsi lagi jabo. Bhoi lagi jabo, mon chinta kuri jabo. Aru tu piche jabo bi napare. Age jabo bi napare. Ekdam punishment nishina ekta hoi jabo. Prarthana kuri, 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 kuri na prarthana bi last te alsi hoi jabo aru suka hoi jabo. Gana gai, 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 gai na gana bi sukaram hoi jabo last te. Ami khan biswas te thaki ase koile to, biswas te ami khan thik thaki ase koile to, atma te thik thaki ase koile to, prarthana kuri, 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 kuri kena metha wala, metha wala, metha wala jabo lage to. Biswasi life tu eneka ase de. Alsi hoi jabo na ki, fed up hoi jabo na ki, bhabi hoile bi metha wala, metha wala, metha wala jai de. Gana gai, gai, gai kena same gana to gai kena bi amoni hoi jabo na ki, alsi hoi jabo na ki, bhabi hoile same gana to gai ase hoile bi ek din pra ek din hi metha wala, ek din pra ek din hi metha wala na. Ek din pra ek din hi, ek din pra ek din wala hi aro mon chua la, mon di chua la. Sweeter, sweeter, deeper, deeper. Ami khan atma di biswas di thik khara kuri ase koile, metha wala, metha wala jai de. Tagot wala, tagot wala pai kena jai de. Hoile bi ami khan biswas di giri jai ase koile, biswas atma laga life tu thik di thakibo napari kena ase koile na, alsi hoi jabo de, fed up hoi jabo. Apni church ja bi rukhi jabole mon hoi jabo. Apni prarthana kura bi rukhi jabole mon hoi jabo. Gana ga bi rukhi jabole mon hoi jabo. Ami khan daily, ami khan evening te ami khan prayer worship service loi. Kunba kunba toh ami eni sai thaki ase toh, kunba kunba toh ai, suru time te bishi alsi nishina na, bishi alsi nishina eni nam sam ahe nishina ahisile, metha wala, metha wala, metha wala hoi kena charibole bi mon na hoi jaise. Kunba kunba toh etu bosti, etu colony te aha toh bishi alsi lagi thakisile na. Yate prayer fellowship te ahi ja piche te etu colony charibole toh tai laga life te sobse mon dukh toh hoise koi ase. Ha? Kunba kunba toh le. Etu prayer fellowship te, etu ministry te ahi kena attend kuria piche te, etia toh etu colony chari kena jabole ekebar mon nai. Metha wala, metha wala hoi kena na, khushi pai jaise, tagot pai jaise. Ami khan biswas toh etu ase. Ami khan biswas di atma di thik jai ase koile toh metha wala, metha wala, metha wala hoi kena jabo. Isor kam kuria toh kunba para toh bishi bhoi, bishi bhoi lagi kena na, kunba para toh bishi mon dukh lagi kena, koi toh moi khan, "Aya, hodai Sunday na, kinaka preach, ki bi preaching kure tumi khan toh?" Every Sunday. Ek hapta nimite, ek mahina nimite ase koile ekta kotha na. Aru ek saal karne ase koile etu bi ekta kotha. Toh whole life toh apni khan eneka every Sunday preaching kuri kena na, kinaka ki preach kure tumi khan, kinaka pra na? Saal bhor te kitiaba ek bar Isor kotha kobole nohoile bi kiba ekta program te manu kotha kobole naam dise koile bi na homai mo, na kunba toh. Mon dukh pra na homai, ki kobo, kinaka kobo, ki. Apni khan kinaka kure koina. Kunba, eni kunba toh bishi gaon mangso pra bhabi kena, bishi mon dukh kuri kena na. Bishi mon chinta kuri kena bi bhabi diye toh. pastor khan nimite. Evangelist khan toh ekta sermon prepare kurile sal bhor bi khurabo etu dhuri kena. Aji yate, kali tate, porsun tate na. Ekta sermon eku loi kena bi sal bhor bi khurabo paribo. Pastor khan every Sunday, every day na, jaga te bohi kena, same pulpit te khara kuri kena, same congregation logote, hodai tu takhan laga spiritual needs tu feeding di thakibole. Mangso para bhabile hosa para bishi mon dukh ase toh. Haya, ki kobo na, kineka kobo na. To koa tu bi ni koa ase, koa ase laga etu para nohoi toh. Prarthana kuri thaki kena, Isor atma toh ami khan ki kotha kobo lage toh. Takhan laga congregation khan laga needs ki ase, takhan ki dorkar hoi kena ase. Takhan ki lagi kena ase, takhan nimite ki message tu thik hobo. Isor para etu revelation nadile toh, koi ase, koi ase para bi napare toh aro. Etu nimite manu khan para bishi mon, kunba para toh na, haya, kineka bi, kineka bi hobo na, kineka bi pare na koi kena, kunba gao mangso para bhabana kuri time te bishi mon dukh, mon chinta lagi na bhabe. Hosa ase toh mangso para bhabile bishi mon dukh ase. Hoile bi, ami khan Isor logote atma te thik thakishe koile, biswas te thik thakishe koile, Isor logote na thik thakishe koile, khotom hoi jabo nohoi kena, aya, ki koribo na, ki kobo na nohoi kena, time hi nai. Aya, etu bi koribo lage, otu bi koribo, aya, etu bi kobo lage, etu bi kobo lage na. Revelation to borta. Revelation to borta. To etu hi kobo, etu hi age kobo na, etu hi age kobo na, na. Eku mon chinta hobole na ami. Aru etu ami khan atma te thik thakishe koile, Isor laga revelation, Isor to ami khan ke kotha kura suru hoi jabo, Isor to ami khan ke janibo dia suru hoi jabo. Aji koa to kali bi kobo lage, aru kali bi kobo, aru kali hi, aji koa para aru kali hi manu bishi blessing pai jabo. Aji koa to apni aru kali bi koile bi, aru kali hi manu bishi wala blessing pai jabo. Isor laga kam tu eneka ase, aru biswas laga kam tu eneka ase. Ami khan, ami manu ki criticize kura laga, against kura laga kotha koa nohoi, kahani koa ase. Ami khan yate evening fellowship to suru kuri kena ja tu na. Ka, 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 praise the Lord, hallelujah, na, rang, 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 manu khan kunba, kunba khushi pa nai. Etu khan ki ase na? Oh, tai din por rat por kam, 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 kam. Etu khan ki ase na? Manu khan bishi, ek bar bishi, kisim kisim awaz bishi, bishi hunishe. Kunba kunba para huni kena mon chinta hoi kena polai kena ahe tu na. Hey, pastor, manu para eneka koi ase, eneka koi ase. Eku nohoi. Kobo dibi. Mon dukh nakoribi, mon chinta nakoribi na. Ekjon manu para, ami tai logot biya pa laga kotha koa nai. Ekjon manu para bishi camping kurishe koishe. Etu rukhai dibo. Dangor manu ekjon bishi camping kurishe koishe. Eneka hoi kena toh, bishi camping kurishe koi kena toh, ami khobor hunishe. Eneka hoi kena thaki thaki kena toh, olop ek saal par hoi jai kena toh, aru etu same manu toh ahishe na. Tai para ami ke ahi kena, "Oi, manu khan para, etu tumi toh ki bhabe? Etu special needs ministry te hodai din bhor rat bhor kong kong rang kang etu tumi bi ki ase bhabe? Thik na thik nohoi bhabe? Etu ami toh etu toh thik nai bhabi ase." Etu eneka manu khan kunba exam bi thake, bimar bi thake na. Bura buri khan bi thake, etu toh thik nai, ami toh etu toh thik nai bhabi ase. Etu bon kuri dibo lagibo bhabi ase koise tai ke. Etu para ami koise, etu tu na, mongso para hoile na para laga ase de, alchi lagi jabole laga ase to, atma laga kam ase to, etu mongso para na paribo de koina tai koi di kena pathai dise koise. Na, camping kuri thaka wala manu para realize kurise mane. Etu bon kuri dibole tai bishi camping kurise koise de ekjon. Ghor ghor da. Ek sal par hoi kena etu manu para realize kurise, jani loise. Etu to hosa, etu atma laga kam hua nimite alchi nohoi kena chai thaka laga ase, nohole gao mongso para hoile chari kena alchi hoi kena thakibo laga ase koina tai realize kurise mane. To manu eneka koi aise, to para ami koi dise de, to atma laga kam ase de, to mongso para para laga nohoi koina koi dise koina ahi kena ami ke koise na, praise the Lord. Apni thik koise de. Na? Ami khan atma di bhal thakile, atma di thik thakile hi alchi hobo nohoi kena, amoni hoi jabo nohoi kena, mon chutu hoi jabo nohoi kena na, metha wala, metha wala, metha wala lagi jai de. Hoile bi alchi lagi jai ase, amoni lagi jai ase, mon chutu hoi jai ase na, khali hoi jai ase, matlab to, apna atma di thik nohoi kena ase, apni etu janibi. Apni atma di giri jai kena ase, etu janibo lage. Atma di harai jai ase, apni etu janibo lage. Atma di karbar ase, etu janibo lage na. Ki rasta para, koti para karbar hoise, etu bisara suru hobo lage joldi. Na hoise koile, Isor laga morom bahar di ami khan jai jaise koile bishi dikdar hoi jabo de, bishi dukh pai jabo. Hallelujah. Ekdom lukewarm, lukewarm hoi kena bishi dukh pai kena thakise. Eneka hoi kena thakise to, ami khan biswas di atma di thik na thakile na, sob bi ami khan laga dushmani hoi jai de. Ami khan laga saman bi sob dushman hoi jai. Ami khan laga nijor laga maiki bacha bi nijor laga dushmani hoi jai. Nijor laga mota bi nijor laga dushmani hoi jai. Eneka hoi kena thakise na, bishi nijor suffer kuri ase. Ami khan najani, najani kena lukewarm hoi jai de Christian life. Najani, najani kena hi ekbar olop, ekbar olop, ekbar olop hoi kena lukewarm hoi jai. To pura puri Isor najania manu bi nohoa hoise, Isor jania manu asol bi nohoa hoise, eneka life te ami khan thaki jai de. Etu time te dukh to ami khan laga jiban te suru hoi jai. Manu apni ke najanibo, apni nijor bhitor para dukh kuribo. Manu apni ke bahar para sai kena to apni ke khushi pai kena sai thakibo pare, ami ke sai thakibo pare. Manu najanibo, hoile bhitor te apni nijor dukh pabo, ami nijor dukh pai thaka, manu para najane na. Etu karne Isor to Laodicea church member khan logote koise, church khan logote koise na, Isor logote honsa koribi, honsa, aro ghurai kena ahibi. Hallelujah. Ami dorja te mari ase de, dorja te knock kuri ase de, etu nimite apni khan ghurai kena ahibi. Galatians chapter 6 verse 7 te ami khan koise koile, "Do not be deceived. God cannot be mocked. A man reap what he sow." Galatians 6:7 te koise, Isor tu hoile kon para bi chukabo napare koise. Kon manu ki bijon halise, etu hi guti dhoribo, etu koise de. Etu nimite ami khan atma di guti phelai ase koile atma laga guti pabo koise. Mongso laga ichha laga guti phelai ase koile mongso laga guti dhoribo koise de. Hallelujah. Etu nimite aji ami khan Isor age te, Isor logote, ami khan laga atma te, biswas te, honsa thakibo paribole hi sob para dorkar tu ase de. Apni laga atma laga life to thik thaki ase koile, ga mungso laga dukh dikdar to ekta ekta para ni hati jabo de, jiti jabo de. Ketia bi apni naparibo nishina, nohobo nishina apni bhabi thakibo, mungso bhabna para na, kineka para paribo ho na, nohobo nishina bhabi thakibo de. Hoile bi apni atma di thik ase koile to ekta ekta para kineka hoi kena hati jaise na, apni free hoi jabo de. Hoile bi apni atma laga, atma life to le, atma di thik thakibo pare na koile, bhal khan bi sob ekta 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 para asti asti para apni laga dushman hua shuru hoi jabo. Hallelujah. Apni ghor banabo koi kena mati kinibo, tate bi ulta jhamela gondogol dangor ahi jabo, apni homabo napara laga. Apni ghor banabo, tate bi apni homabo napara laga ahi jabo. Apni gari kinibo aram para, kam koribo koi kena, aram para birabo koi kena, etu bi apni laga dushman hoi jabo. Hallelujah. Apni bhal khalo ekta kini kena khabo, gao bhal rakhibo koile, etu bi apni laga dushman hoi jabo, ulta bimar ani dibo tai. Ulta dukh ekta ani dibo. Atma life te ami khan thik thaka na koile, najani najani kena ekta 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 para dukh dikdar tu barai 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 kena ek din tu uthibo napara hoi jai. Hoile bi atma life te ami khan thik thakise koile, ga mungso laga dukh dikdar, nabungchia, sob tu le ekta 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 para tai harai jabo de. Etu karne ami khan Isor logote kineka hosa thakibo, Isor age te kineka atma te biswas te hosa thakibo na, etu hodai ami khan kosis kuribo lage. Etu hi rasta ase. Hallelujah. Jodi ami khan majot te aji kunba lukewarm hoi kena dukh pai kena ase naki? Alag rasta nai de, alag rasta nai. Apni dhon sompati lagi thaka sob paile bi etu para nohobo. Apni success paile bi etu para nohobo. Apni bhal khala, sobse bhal khala tu hi khai thakile bi etu para bi nohobo. Eku para naparibo de. Lukewarm hoi kena bimar hoi, lukewarm laga bimar tu na, eku para cure nohobo de. Ami khan Isor logot ghurabo lage. Isor logote hosa hobo lage, etu hi ase de. Hallelujah. Isor age te eku ami khan lukabo napare. Isor ke chukabo napare eku ase to. Hallelujah. Ami khan suku bon hoi jabo. Hallelujah. Praise the Lord. Bishi manu, manu age te lukabo parise hoile bi, Isor age te lukabo napare to. Etu nimite manu ke to lukabo parise hoile bi, Isor ke to lukabo napare nimite. Hallelujah. Bom to phuti ja time te, prithibi sob para dikhi kena, phuti kena, life to repair kuribo napara laga, aro khara kuribo napara laga na, jaga te khusi kena, harai kena, bishi manu harai jaise de. Hallelujah, praise the Lord. Hoile bi kon manu bi, kon manu ekta para bi, apni ke najania, apni ke notice nakuria, apni ke expect nakuria manu ekta bi hobo pare. Hoile bi Isor age te apni thik ase koile, prithibi sob age te para tai apni ke uthabo de din. Prithibi sob age te para etu dikhai dibo tai. Hallelujah. Isor para prithibi manu sob ke dikhai dibo. Etu nishina jodi aji apni kiba ekta lukai kena pap te bohi ase koile, Isor age te apni atma te thik nohoi kena thaki ase koile, hodai etu lukabo napare de. Olop din lukabo pare. Ketia tai etu mature hoi jabo, tai nijor phuti jabo de. Nijor hi phuti jabo, bahar te ulai dibo, expose kuri dibo koise Isor para. Bahar te pura ulai dibo, sob manu dikhibo dibo koise. Etu karne Thili apni laga jiban te kiba ekta, kunba jaga te, kunba rasta te, manu apni ke na dekhile bi, kunu bi apni ke na janile bi, apni Isor age te, "Etu tu thik nai ho," koina apni gil di ase naki? "Etu tu thik nai ho," koina apni kunba jaga te ase naki? Lukua laga pap kiba ekta ase naki? Kunba ekta ase naki? Hallelujah. Isor tu aji etu message tu apni nimite bishi important message apni ke di ase. Etu message tu sob manu nimite nohobo pare. Apni ekla nimite Isor tu bishi concern ase naki? Hallelujah, praise the Lord. Etu karne Isor age te apni honsa hobo lage. Repent koribo lage. Praise the Lord. Tai dorja te knock kori ase. Hallelujah. Praise the Lord. Kiba ase naki? Kunba ase naki? Ami hat uthabi nokobo, khara kuribi nokobo de. Isor aro apni laga majo te hi ase to. Etu Isor laga kotha hi ase, ami laga kotha nohoi. Isor to apni laga life te eman lagi ase. Isor to apni laga jiban to eman tak value kuri ase. Apni para apni nijor para bi apni nijor laga life to value na kuri kena, khing lagi kena, alchi lagi kena bi ase naki? Hallelujah. Kintu Isor para etu bishi interest ase. Isor para apni laga jiban to bishi interest ase de. Hallelujah, praise the Lord. Apni nijor bi khing lagi kena thaka laga life to Isor para ekdum khushi pai kena, ekdum dangor bhabi kena value kuri ase de. Hallelujah, praise the Lord. Kuntu jaga para ase, ki jaga para ase, apni jani ase, Isor jani ase. Hallelujah. Ki to nimite apni laga mon te guilty ase? Ki nimite Isor logote relationship to clear nahoi kena ase? Ki area te ase apni jani ase. Hallelujah. Tate para ghurai lobi de. Tate para ghurai lobi. Isor para apni ke naya jiban dibole mon ase. Hallelujah. Ketia Isor para apni ke maaf dishe, kon laga recommendation nalage de. Hallelujah. Praise the Lord. Isor para ekjon manu ke maaf dishe koile, kon laga recommendation aro nalage de. Kon laga permission nalage de. Prithibi manu para apni laga past life to hi koi kena apni ke condemn kuri thakibo, apni ke rokhai thakibo. Hallelujah. Hoilebi Isor para apni ke maaf dishe koile Isor para apni ke cholai lobo, apni ke uthai lobo. Hallelujah. Kon bi rokhabo naparibo. Prithibi manu ja homoi laga kahani koi thakibo. Isor para apni laga future nimite hodai prepare kuri thakibo. Hallelujah. Praise the Lord. Ja homoi laga kahani sob to apni laga future para hi cover kuri jabo de. Isor para apni ke future dia laga, Isor para apni ke morom kore, Isor para apni ke jola laga, manu dekhi kena ja homoi laga kahani sob to harai jabo de. Hallelujah. Notun kahani ahibo. Praise the Lord. Hallelujah. Hoilebi apni repent kuri nai koile, ghura nai koile, kontu jaga para apni giri thake, kontu jaga para apni dukh pai thake, apni tate para ghura nai koile, hallelujah, apni laga kahani tu le bishi alchi ekta hoi jabo de. Apni laga kahani tu apni kobo mon nohobo, hunibo mon nohobo, apni nijor bi. Hallelujah. Praise the Lord. Hoilebi apni Isor logote ghuraishe koile, naya kahani Isor para dibole ase. Apni tu hodai kobole mon hobo. Log pa manu sob logote etu kahani tu apni kobole mon hobo. Hallelujah. Praise the Lord. Sob manu ke bi hunibo dibole mon hobo apni. Praise the Lord. Narukhibo apni, rukhibo naparibo. Etu kahani koi thakibo mon hobo. Praise the Lord. Hallelujah. Etu nimite aji Isor atma tu le, Isor laga kotha tu le, ami khan logote kotha kuri ase de. Hallelujah, praise the Lord. Lukewarm nohobo lage. Ami khan lukewarm Christian nohobo lage. Aro iman dukh pai na thakibo lage. Lukewarm Christian hoise koile, apni church ja bi punishment nishina hoi jabo. Upai na thaka nimite. Apni khushi para ja nohoi, apni punishment nishina hoi jabo. Najaile to nahoi, najaile to manu ke sorom ase, eneka nishina para hi, apni Christian ase to upai nai, ja to jabo lagibo laga, apni punishment nishina ekta hoi jabo. Under compulsion te hoi jabo. Khushi para church bi jabo naparibo. Apni gana ga bi enjoy nakuribo. Prarthana kura bi apni enjoy nakuribo. Hallelujah. Praise the Lord. Suka hoi jabo. Suka, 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 suka hoi kena last te to alchi hoi jabo apni. Prarthana kuribo mon na hoi jabo. Gana gabo mon na hoi jabo. Church hi alchi lagi jabo apni. Praise the Lord. Etu apni laga atma te, apni kar para ase etu jani lobi. Etu nimite aji repent kuri lobi, aji ghurai lobi Isor logote. Isor para apni ke naya jiban dibole mon ase. Naya takot dibole mon ase. Hallelujah, praise the Lord. Kunba jaga te, kunba rasta te, kunba area te apni kiba kamjor ase naki? Eku nohoi. Isor jani ase to. Isor logote anibi. Hallelujah. Isor para apni ke takot dibo de. Isor para apni ke takot dibo de. Hallelujah. Praise the Lord. Aji Isor logote koi dibi. Aro aji para notun life to shuru kuribi. Hallelujah. Praise the Lord. Hosa life to shuru kuribi. Praise the Lord. Kon bi apni ke na dekhile bi Isor para apni ke dikhi ase, etu nimite Isor age te hosa kuribi. Etu para hi apni laga future to result to ahibole ase de. Hallelujah. Praise the Lord. Ami khan prarthana.